E gevret Asia eve meulet Birmania pigurek kaer evel ar barados. Deus an anternous beteg ar heste e treuzet didreuzet ar vro gant ar stervraz Irrawaddy. Hed a nei ez eus ur blenen hag a zo enni a vil vern a vechou gwall gaer hag a dinzorio a disavouriez. Gizioù bu e kouz a zo bet dalchet gant an dut a zo chomai. A baoe un toulad ev la vechou eve sachet be a jourien deus ar bedol gant Birmania. Fouet a bro dre blenen veur an Irrawaddy ez eo mont a zijolei lout deus a c'haer a marzio zo er bed. Pemer vintine. Ne ket saet an eol c'hoa me beuet plenen an Irrawaddy gant ar gouloude c'hwek dija. Hira ma veler kantadou a demplou briken ouru. E bagan e maom, un deus an estlammus a lec'hioù arkeologel zo er bed. Kaer kenan er zaveol. Diveu ira an templou deus a lusen er goulou a laouret burzudus sad ar vest. Er gren amzer, a greiz ma veie saet iliz ou meur en Europa, e veie laket da zevel templou a stupaou a viliadou gant roeet bagan en enor da vouda.